Hey, haji tini sing koktang ketal apa koklop ketal thajak khananya layana ang kebang mas halom bai sak hamyani bagai norong koktang rok khanari ma yang jongkha haji tabuk teruk basa mani bagai ang hanya hai sipiri koktang ketal logina ni digi thangi jongok haji kebang kok sayawi tini koktang ketal thajak khanalanya tini koktang ketal bu makai ta kebeng di dong kebeng mana tei kaisa koktang ta ge snamanya kha tabu kebang ma kebeng lai jongo ojorawo Kristan nongna estini kencel khanyai pore potne aba haire kebeng mung kebang ma tong aba hai kebeng mung tei na ang oro kaisa koktang sei na kha phaji haike sala nyai yana tirpura hani chini dopharok tamusa asu kebeng lai nyoro sabuni kobon ning tini kebeng buni bagida ning thabeng bunya kebeng nai salsa komor nai bole kacor ba yagul sujak nai borong no paifano kacor no paye kebeng nai rok no kacor na kariya bono no hino ta kebeng di hamjage hinkai nang khaya tong di bunya kebeng nai ari nang sabo kaham hamya nang sajaman bobo Dormo birut, dopani birut, salsa aboni ongkoranu su. Bobo ba kaham, bobo ba hamya. Tabuk panon neng kusu bosiye. Hingsa genang si bunya kebenggo. Hingsa kereke hasi hamjago. Bini bumung no ta kebeng di. Kaya manya kaya keriri di. Kebeng ma baile samadan nengya dopa ahano mothangi manje dopa bai dopa soba nang la nyai ulta sitai ba sing dera la nyai raja saya tei bui hapai mani abo khamokol nugya da nongni bono khai tamung kebeng lai manya sabwa chak no khai chini lai liya abono hino ta kebeng di khalai mana nyo ya phrei di bono khaya nu bono tanga nu dopa ham karai lama phonung nu nang ba khaima ya bunya beriya abo hai khai tho kebeng lai ingya kebeng lai mangsi desa kupulung dopa ni bagui bono busulung kebeng lai ari engkha bos hotan abono hinno gunda mostan bosu basa ui ta kebeng thaji loko hamari bono sinaigi ahani joto kolok kotoro wansu nagi kisisa noro bunya kebeng nai sabo bai tong nai nengla sachung de hanam muruk nai jati hamkerai dopa hamkerai abo hai khashi develop nai kaham sinai di hamya no khip di sini dopa no kochu kari di tamasung baisung kebeng lai tongba bunyi sukili kokno khnaba hasi kerikai nang boro tongnai nokha sakade kasai tongnai tu tiripuri dofa thuma sisadi khunjo tongkheba kokno khnadi bunya kebeng nai engkha borabon dofa no kusup sawo bo suson kaisa kaisa ta kebeng lagi thansa khalasi hano nardi hambai tini ani ta kebeng de koktang oron plakha jotono na hambai haike norok subscribe na nanya tapok di tabon norani channel katal nai tongnai tongkhai abo nugya khotong khangkai binai de borma ko borok koktang ni subscribe jake norok nai hambai bye bye norong bagang tebo tubu tongo nai changdi na sing tongdi